Аша ладугӀуш ду Маршо радион коьртачу кхаьънашка. Тахана стигалкъекъа беттан 29-гӀа де ду. ТӀаьхьарчу дийнахь буса коронавирусах ворхӀ стаг велла, керла 503 вахархо цомгуш хилла Къилбаседа Кавказехь. Дагестанехь, Ставрополь-махкахь кхоккха вахархо кхелхина. Нохчийчохь цхьаъ. Официалехь верриг а пандемих регионехь велларг ву 169 стаг. Унахетта нах уггаре дукха ӀаьӀна дийнахь, буса Дагестанехь а, Краснодар-махкахь а. Терахьаш иштта ду. Дагестан цомгуш болчарна тӀекхетта дийнахь, буса 93 стаг. Юьхьанца дуьйна схьа ву 6543. ХӀирийчохь 67, Ставрополь-махкахь 70, ГӀебарта-Балкхаройчоь 62, ГӀалгӀайчоь 46, Адыгей 31, Нохчийчохь керла 20, юьхьанца дуьйна схьа 986, Кхарачой-Чергазийчоь плюс 11. UFC чемпион Нурмагомедов Хьабиб шен Instagram агӀонехула доьху бусалбанашка пандемин муьрехь шай-шай цӀахь совцар, марха достучу дийнахь вовшашна тӀетӀа ца лелар. Лоьраша бечу хаамашка ладогӀаре, цара бохург даре кхойкху нах спортхочо. Цо тоьшалла дарехь, гергарчех 20 сов стаг кхаьчна цуьнан реанимаци. Царех дукхахберш бац хӀинца вайна юкъахь, боху цо. Дарбан хӀусаме виллинчу шен дегара Нурмагомедов Ӏабдулманапера хьал а довзуьйту Хьабиба. Халчу хьолехь ву иза, лоьрашна тӀекхачийна вирус бахьанехь. Амма кхин а доьхнарг ду иза иштта а дог лозуш хилар, боху дуьненан чемпионо. Украинин президент Зеленский Владимир стигалкъекъа беттан 16-гӀачу дийнахь цхьаьнакхийтира ГӀирмин гӀезалойн лидершца. Цо кадам дош элира гӀезалошна Сталинан Ӏедало депортаци йича беллачийн хьокъехь. ГӀирмера гӀезалой махках баьхна де ерриг а Украинина Ӏовжам бина де ду, ша гӀурбан а, марха досту а денош пачхьалкхан денош кхайкхор ду, аьлла Зеленскийс. 1944-чу шарахь Сталина массо а ГӀирмин гӀезалой ницкъаш махках а баьхна, бажа лелочу цӀерпошт вагонаш чохь дӀахьовсийра Юккъерчу Азе. Эзарнаш нах беллара новкъахь, къоман кхоалгӀа дакъа депортацехь. Депортаци йинчийн барам хилла 420 эзар. Маршо радион цхьаболу хаамаш бара аша ладоьгӀнарш. Алсам уьш беша тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.